silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittartakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ai. Ai. Nammineq immikkoortut saapaa aallarteqqippoq. Tassalu aatsaannaq Aqissiaq periarfissamik tunineqaraluarpoq. Ai. Kisiannili. Qui. Aqissiaminngaanneersoq Gert Skifte isimminnerlullu arsaq anisimmassuk Aqissiaq. T-41 ilummis. T-41 indspark. Qanoq iliorpa? Aqissiaq. Sassilerpoq. Ullut kingulliit Paamiormiit misigisassaarserillualaavipput. Ilumut. Nammineq pikkunaq arlallit ingerlanneqarnikuugamik. T-41. Arini. T-41. T-41 isertitsingajalliunnarnissaat Kunuuteeraq. Teeraq. Periarfissarsinngaatiaraluarpoq. Usinimi ammaralaarpoq. Ja. Tassani saassussinerit kusanavissut marluk pigalaarput. Aqissiaq. Kunuuteeqqap. Ai. Ai, aamma sakkortunaalaaramiuk. T-41 første halvlegimi taanna ajornartorsitsisut maannakkut iluatsilluanngilaat. Ja. Saassusseriataarnermi inittaan eqqivineq. Suulut. Aqissiaq ammaaniarujoorpoq. Isinneriortuusaarnerani T-41 arsaq anisimmassuk Aqissialimmut aamma inuuttoortilaarlugu. Ja. 2 minut ingerlareersoq suli 1-0 Aqissiamut. Ja. Anden halvleg. Suli frisparkilerteqanngilaq. Arit Søren Suli Kreutzmann. Periarfissarsivoq. Alaavik. Alaavik. Måleriarami. Måli unilaarlugit. Kusanavimmi saassussigaluarpoq. T-41 periarfissarsiortissaavoq. Ai. Aqissiaq. Indspark. Aqissiaq sinaatigut qeqqanut Søren Kreutzmann tunissarsioriarmat. Sinaanut aana illuatungaanut uteqattaarpoq. Qeqqanut. Anden halvleg aallartinnerani Kunuuteq tunorlerpaajunnaarsimavoq. Sassarsinnerilersimavoq. Forsvarimi tunorlerpaasaraluarami. Ja. Immikkoortoq siullermik aamma taamaappoq. Ja. Immaqa kontraqattaalersoq. T-41. Una anføreria. Remi. Kinguarsimasoq tunorlerpaanngortarami. Kunuuteeraq paarlaattarami. Aqissiaq. Mikki. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Qanormita. Aajuna, ai. Alaavik. Periarfissarsingajaat nummer 33. Gert Skifte. Kisimi immaqa ingerlateriarsinnaasuuniuk iluatsissinnaagaluarpaa. Aajuna tassami. Aqissiami nummer 9. Petersen. Nikki målerpoq. Aqissiaq 2-0. Marloartillugu. T-41 qanittumi akeriassooq. Ja. Suli 16 minutsingajaagami, 15 minut sinnerlugu. Aatsaamma. Suli susoqarsinnaavorluunniit. T-41. Arin, aana. Oj. Ai. Susoqanngilaq. Aqissiaq periarfissarsiorpoq, saassussivoq. Forsvar. Tunorpasillutik forsvarerput. Tupilak saassusseriataarpoq. Aanami, ai, alaavik. Ala. Selvmålingajavippoq. Tassani immaqa sakkortunaarnerusuuniuk. Aamma. Selvmålitsissagaluarpaa. Ala. Aqissiaq paatooqatigiilaarpoq. T-41. Chancen tigooraaput, siumut isimmitsilluni arpatsitseriarlutik. Ja. Taakku suli iluatsitseqarpallaanngillat. Akuttupput. Iluatsittut. Oj! Aqissiaminngaanniit nummer 19, Nicky Rosing. Målerpoq Aqissiaq pingasoraartillugu. Putuaakas takiami tassa. Naamappoq. Arsaq naamappoq. Torrallaveqaa. 3-0. Aqissiamut. Tina Fogh iliuuseqartariaqarput angimmanniarinik. Tassa taamaappoq, aajuna naamik. Ai. Ai, frispark. Frispark siulleq. Tina Fogh. Tassa suli aamma taakku inittaanoorinninnerit pingaartukuluugamik. Saassussileraangami inuiaat kingorna pisaramik. Taamaakkami arsaq tigummiartorluunniit tunisassaaruttarpoq. Taavalu iligisaa tassani uninngalertaramik. Taamaakkami tuniuminaattarpoq. Angalanerusuugunik Aqissiaq taamaaliortorujussuuvoq. Aana kontra. Aamma ingattaatilaarlugu. Ja, aamma sakkortunaalaarlugu. Aqissiaq ilummut. Tunuaniit aallartipput. Qanormita inerneqassava? Aqissiaq. Tuaviortissaqanngilaq Aqissiarmiit maannakkut. Søren Kreutzmann qeqqarlugu. Aajuna, aamma. Johnny. Johnny. Assanneraraluarpaa. Uani. Naluara. Dommeri. Dommeri siilluarpaa. Ja. Aqissiaq. Sisamaarinnissaminut periarfissarsiorput. Paatoqatigiilaarlik. Eqqoriaanermi una Tina Fogh-minngaanneersoq. Kontra. Kontra. Ivik. Kusumik. Oj! Ala. Målmandi nissilluaa. Målmandi tassaniippoq. Ingerlaannarlu aamma. Aamma immaqa sakkortunaalaarlugu. Dadan, dadan. Angumeqqalaarlugu kisianni måli unerlugit. Målit inissilluaqqaalaasavaat. Ja. Taama ingerlaannarinni Aqissiaq isertitseqqeriaannaapput. Ilimanavippoq. Aqissiaq. Indspark. Takanani teqeqquatungaani arsaanniarsaripput. Ja. Aarit, aajuna. Periarfissarsipput. Ala, Kunuuteeq annaaseqqarpaa. Aqissiarmiut iserteriagaat. Kunuuteeq. Ai. Aqissiaq. Periarfissarsiorput. Atia tunuarterpoq. Atia. Tina Fogh. Tina Fogh. Presseripiluulerput, taava iluatsillugulu. Ja. Time out, team time out. Tupilak 41 Aasiaat. Qanormita oqaaseqassapat? Eqqartugassaqassapput. Ujamikatata. Massakkut fuld presserisariaqarpugut kisianni annikitsunnguamik utaqqilaqqanissinnerusinnaaq ilungersortariaqarpugut taava boldsini tunuata tungaaniikkuni, Kunuuteeraq talerpiata tungaanerimi saamiata tungaani. Taava saavaniissinnaammuni. Taakku iluatsit pressertariaqarput piffissaq nuukkiartupallattorujuuvoq. Imaattoq kisianni saavani iluatsilaartigit. Saavani immuut innerlutik målmandi toqqisaaginnaratsigit. Tunniussallutik siumut. Ai. Akiatigut sukkasooq. Akiani tunniutipallak. Ai, tunniussiniarussi naqqatigut. Ai. Ai. Yes, presseriniarpoq forsvari. T-41 forsvar presseritinniarpaat. Ja. Aamma tupinnanngilaq mål pingasut angimmanniassaginnut piffissinneq sukataartariaqarput. Aamma taakku eqqaaneqarput. Aamma eqqaasattaakkagut saassusseriataarnermi inittaanoorinninnissat. Eqqortumik inissinnissaat inittaanut. Chancillu isertariaqarpunngooq. Ja. Tassa unammineq tulleq aamma pissanganartorujussuuvoq uku naammassippata tassalu Young Guns Futsal Nuuk taavalu B-67 Nuuk tamarmik arsartukittorujussuit aamma. Soortorujussuussaaq aamma taakkua. Pissanganarpoq. Ai. Susoqarsimanngimmat dommeri. Sikkanngilaq. Aap. T-41. Qaa uku. Aqissiaq. Aqissiaq. Ai. Qummuinnaq. T-41. Tassa tigusinngitsuulaartarneq. Siuani. Ja. Tigusinerluulaartarneq. Kaa, torrak. Aana, kusanavissumik saassussiniarpoq Aqissiarmiut. Aqissiaq suli. Ai. Ai. Haa. Ai. Alaavik. Målmandi eqquinnarlugu. T-41. Ai. Ai. Stolpe. Stolpe. Aqissiaq. Målmandimut. Målmandillu tiguaa. Tunuaniit. T-41 periarfissarsiorpoq. Kunuuteeraq måleriarpoq. Kisianni piareersimasaqanngitsoorami. Aqissiaq. Sassasillit forsvarilerput maannakkut forsvarerput, T-41. Indspark. Aqissiaq. Ala. Kunuuteeraq. Qanormita. Rimi Geisler. Periarfissarsipput. Ai. Periarfissat atorluanngeqattaarpaat. Ja. 9 minut. 3-0. T-41-mut. T-41 arsarneq sukkatsiallannikuugaluarpoq. Ja. Aanami! Alaavik. Aqissiaq. Ivik Brandtip. Pingasoqaqqooq. T-41 Kunuuteq misiligaluarpoq. Presseripput. T-41-kkut. Iluatsillattaarpaat taanna presserinerput maannakkut. Ja. Suli målimik kinguneqanngitsumik. Uku Aqissiak stressertitaapput maannakkut. Ulapititaapput. Assersuinertillu illersorluarlugu. Målmandia Aqissiaq siuaqataavoq. Saassussaqataavoq maannakkut. Ja. Tallimaallutik. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Målmandi uterpoq. Hjørne. Ai. Soqatigiilaarami. Ja. Oj. Aqissiaq målmand Claus Egede. Aqissiaq tunuut. T-41. Målmandiaruni. Aannagit! Frisparkileersimagami. Frisparkileersimagami. Utoqqatserfigaa. Ja, ai uani. Tigitallakkamik. T-41 anfører dommerimik oqaluunneqarpoq. Mianersoqquneqarpoq. T-41 sassasilluni saassussineqartarpoq. Tassa. Angummatissagunimi aamma T-41 iliuuseqartariaqarami. Saassussinerit unitseqqavaa maannakkut. Aana. Aajuna. Naamik. Ai, ai. Alaavik. Niviakunneqallu. Ja. Toqullavikkalaarpaa. Isimiinnerlukkamiu. Ai. Aimi. Aninngilaq. Anisimanngilaq. Maannakkut Aqissiak iluamik tuneeraanni sapileqqapput. Ja. Uku sukkasuumik forsvarileqqagamik. Kusanaruttortoq, sanaaq, arsartuut tassa uterami. Ila. Suli Aqissiaq. Tassa Aqissiaq. Aajuna. Ai. Ai. Hjørne. Rimi anføreriat utiaarallartilluni. Annaassaqataavoq. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Ai, kusanavissumik målmandi. Aamma inortortilaalaarlugu. Aqissiaq. 6 minut, 3-0. Oh. Anisimagami. Aqissiaq periarfissarsiorpoq. Aqissiaq. Ala. 5 minut. T-41 iliuuseqartariaqaripput angimmanniassaginik. Taakkuusut inittaliinngitsooqattaarnerit amerlagamik T-41-mut. Siup tunniunniarneq ajornarami. T-41. Periarfissarsiuleraluarpoq. Forsvarip annappaa. Tassa. Aqissiarmiit tikeqqippaa arsaq. Tunuaniit. Siumut ingerlanniarujoorput. Arit iluatsitsilernerpummi. Oi. Ala. T-41-mi iluatsitsingajapput aamma aajuna. Aamma aana, aamma sakkortunaaqqillugu. Sakkortunaalaaqattaartarami T-41-mi. Aap. Angummeriuminaallunilu. Kunuuteeraq, pingasuupput. Kontrariataaraluarput. Aqissiarmiut illersuilluarput. Måliminnik. Misiligaluarpoq. Nummer 7, Mads Poulsen. Minutsit pingasut sekundit 47 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aqissiaq 3-0. Ai, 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 tungaani. Periarfissaarut. Ai, kusanavimmi saassussigaluarput. Aamma tassa. Suli taamaappoq. Ai, ja. T-41 kinguarsimasuut uteqallartillugit arsaq isinngitsoortippaat. T-41. Aajuna. Aana. Ja. Aki, ai. Isertikkaluarpaa. Isertinnagulu. Målmandi. Målmand Claus Egede. Ha? Aammi. Kusanavissumik annaassivoq. T-41 målertinngitsoorlugu. Illuatungaa. Aamma suli T-41. Ilassaqanngilaq. Ja, kisimiippoq. Illuatungaani arsaq ingerlaqattaapallappoq. 3 minutsiunnaarpoq. Primi. Iserteriarpaa. Ai, måli. Niilaalaarluni. Ja. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Ja. Ajornartissanngorsimagami. Aa, eqqorsimagaajuna arsartut taasoq. T-41. Arsarnerini ingerlaat frisparkeqarpianngillat. Aap, tamarmik taasiaat. Ja. Ai. Isertinngitsuulaaqattaarpaat. Måli unilaalaartaraat. T-41. Tassa taakku. Ja, uninngasut amerlanermik. T-41 eqqaami. 2 minut kiserngorpoq. Soorlumi Aqissiaq ajugaanissaq taanna tigileraa. Tassa. Ajugaasivi aqagu K-33 unammissapput. Ja. Ajorsartivi ATA-mut unammissapput. Ataatinut. Aajuna. Torrallaavillu. Alaavik saasisseriataarput. Målmandi eqqorluinnarlugu. Aana. Målmand. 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 Arsarluaqqippoq aasiit. Claus Egede. Ja. Claus Egede annaassisaqattaalaavippoq. Tamanna kisermaatsikkaangami. Arlallit. Ja. Halvandet minut. Ja. Aqissiaq 3-0. T-41. Kusassassaginik inernera isertitseriaqarput. Niua kulloqquppallakkamik. Aap. Ole. Oleerpallamik. Ole. Kunuuteq uniorlualaavippaa. Rit. Målmand. Alla stolpe. Eqquamiuk kisimiillu. Ja. Målmand. Oj. Hatata. Målmandi. Simon. Siormiut arsaanisimmassuk. Minutsiinnanngorpoq 3-0. Ai, ai, aamma isimminngitsoorlugu. Søren Hansen. Aqissiap ajugaasissaa. Ja. 4-0. Qulakkeerpaat. 4-0. Minutsi sinneruttut. Aqissiarmiut målerput. 4-0. Ja. Aqissiaq sisamaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 19, Nicky Rosing. Aqissiaq. Aqissiaq. Ai. Kunuuteq. Ai, aamma tassa sakkortunaarlugu. Ilumut taakku qassit T-41 ilaa tunniinnarlugu. Ja. Inuttaanertartuun immaqa målinik arlaannik naleqarsimasinnaagaluarpoq. Ilumummi. Kisianni arsaq taamaappoq. T-41. Ataaseraarnissaminnik. 24 sekunder. Sekundit kingulliit. Kan skifte. Ja. Sekundit kingulliit ingerlaneranni Aqissiaq ilummut. Mål tungaanut frisparkissaaq. Ilinniarnerpaat immaqa immaqaluunniit tunniuteqqaarniarnerpaat. Soorlu misiliiniat. Qanormita. Ai, målit uniorujussuarpaat, 9 sekundiinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. T-41, periarfissaq kingulleq. Iluatsinngitsoorpaat, Aqissiaq aamma arsaq anisippaa. Tassa oqaatigereersinnaavoq Aqissiarmiut ajugaammata 4-0 T-41-mut. Taamaasilluni. Taamaasilluni ATA T-41 aqagu syvinngorniunnermi naapittussanngorput. Taavalu femminngorniunnermi naapissapput Aqissiaq aamma K-33. Kinamita arsarluarnerpaatut toqqarneqassava? Tassa unammissussat tulliit aamma. Aajukua B-67 kissassilereerpoq. Illuatungaanilu Young Guns aamma iserluni. Arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq Aqissiaminngaanniit nummer 6, Søren Kreutzmann. Aarillumi Søren Kreutzmann arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq Aqissiameersoq. Unammineq nutaaq aallartilaariarpat takuteqqissuugut, qujagallarpugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.